Padagos na pigpapatunayan kan Ako Bicol Party List na mas kinasara yung lugar, maabot ninda tanganing tauwaning ayuda. Ini matapos na duwang maswerteng eskwelahan sa probinsya kang Catanduanes, ang nabisita naman kang grupo para tauwaning atab na regalo kan nakaaging semana. Septyembre 28 kang enot na dinuman kan Ako Bicol Party List ang Timbaan Elementary School sa Barangay Timbaan, San Andres, Catanduanes, kung saan nakareceive ng hygiene kits hali sa Children International Philippines as in Clean the World ang 230 mga estudyante. Laman kaini ang sabon, dust mask as in disinfectants. Apwera kaini, pigtukduan man ang mga benepisyaryo ning tamang pagugas ning kamot. Dahilan kaini, nagpaabot ning dakulang pasasalamat ang paratokdong si Primitiva Solmiano sa Ako Bicol matapos na mapili ang sendang eskwelahan. Napaka-importante kaini para sa mga estudyante. Dahil sa indang kalinigan, kay puan permisindang malinig pag-abot sa eskwelahan, maiiwasan ang mga kahilangan ng mga aki kung sinda perming malilinig. Septyembre 29, kan binisita man kan Ako Bicol Party List ang Pao San Isidro Elementary School sa Barangay Pao San Isidro, Banwaan, kan Birak, kung saan bitbit man ang parehong regalo asin mabinipisyaran man ang 161 mga estudyante digdi. Ang volunteer teacher na si Prede Pitahen ang naging dalan nga ni mapili ang sendang eskwelahan matapos na siya mismo ang naghagad ng tabang sa Ako Bicol Party List na tulos man na tinawan kasimbagan kan partido. Saro po sa naisipan ko is yung Ako Bicol Party List na alam ko man po ang programa Ako Bicol Party List is nakatabang po talaga kasi thumbs up po ako dyan kasi ang Ako Bicol po is saro po sa nakatabang sako kaya po ako nakatapos po sa mga educational assistance. First year hanggang 4th years, nakatabang po talaga sinda ang Ako Bicol po sako. Nagpaabot maning dakulang pasasalamat sa Ako Bicol Party List ang mismong pamayok ang eskwelahan dahilan sa dakulang katabangan ini para sa inda, urog na sa mga estudyante ninda. Thank you so much po sa Ako Bicol Party List and sa Children International na nag-sponsor po kaini ang pagdara po ning sabon and face mask, bread sa Pao San Isidro Elementary School. Thank you so much po kasi sa totoo sana po ang samuyang mga pupils, man po kami talagang in need kan talagang kaipuhan na kaipuhan. And sigun kay Domingo Go Jr., ang provincial coordinator kan Ako Bicol Party List, ang pagtauninda ning ayuda sa mga eskwelahan, urog na itong mga nangangaipon ng GAD, ansaro sa prioridad na programa kang partido. Kaya apwera sa Timbaan asin Pao San Isidro Elementary School, may nagkairinot naman sindang natawaning siring na asistensya. Ang pagiging malinis sa katawan, yan ay ginagawa ng mga Pilipino araw-araw. Sa hindi natin pwedeng kalimutan ang maligo araw-araw. Kaya kailangan natin ng sabon talaga. Kaya napapasalamat tayo sa ganitong blessing na kung saan hoy galing pa ito sa US para lang makarating at maihatid natin sa mga kababayan natin na mga nangangailangan. Parte ang hygiene kits distribution sa tabang sa karayang program kang partido. Sa masunod na bulan, bibisitahon man kan Ako Bicol Party List ang mga eskwelahan na nasa islang probinsya kang Catanduanes. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal. Salamat, Ako Bicol!